Aron, árum fyrir maður að EM, þá komið nýtt félag, hvernig leggst það allt í þig? Það líst bara frábælega mér, leggst bara frábælega, hvað, já, bara mjög flott, mjög ánægður, þetta sé komið og bara getur maður að rýta sér burtu og byrja að hugsa EM. Hvernig svona, hvað sagna ákvæmst að breyta til? Ég held að það veri bara að voru ómikið hlusta á Justin Bieber í klefunum. Nei, það var hérna, það var bara að ég var að fá að mínútur og það var eiginlega ósangjarn samkeppni sem var í gangi, þannig að ég ákvað bara að ég sá ekki neitt fyrir stafna að ég var að fara að spila þessum eftir að setja bara um tímabilinu, þannig að það var alveg skott bara að koma sér í burtu og fá að spila meira. Ertu hugsað þessi markmann nummer eitt hjá Bietigheim eða hvernig sem maður orðaði þetta? Bietigheim, já, ég hugsað þessi markmann nummer eitt og það eru margir leikir og margir og hugsað þessi nummer eitt, það er bara frábært, já. Kíkjum maður hérna og skoðum maður normennina á morgun, hvernig leggst það allt í? Það leggst bara frábælega mig, það eru gaman að mæta samt í Sækos sem vinur mínum og bara normennir eru flottir, hraðir og þetta fyrir, þannig að það verður bara gaman held ég. Hvernig lístir hann að sá aðstæðnar henni í Pólandi, svona eins sem komið er? Það eru bara til fyrirmyndar held ég, það er ekki þetta kvartaði neina, góð matur og fín herbyggi og fínt rúm og á að geta svæfaði og það er bara, svo spilu ég þessari frábæru höll, þannig að ég held að segja lítið þetta kvarta. Samt ekki alveg Katar standart á þessu? Nei, ég held að verður aldrei, það er bara því miðið þannig, þannig að við verum bara sett okkur við það sem við fáum, að þetta er bara frábært. Rétt í lokin, með hvernig ertu í herbyggju og hvernig gengur sambúðin? Herra, það er svona middle of crisis í gangi, sko. Ég er með Adam Ali í herbyggi, en hann og Viggi eru það veikir, þannig að þeir voru saman, en ég var í nótt með Kára herbyggi, þannig að ég er með Kára herbyggi eins og staðan hérna. Hvernig herbyggisfélag er hann, svona það litla sem kynst þaði? Bara frábært, það er bara gaman, hann er alltaf gaman á Kára og það er bara, og frábært að vera með honum í herbyggi.